Wesh ma belle, arrête de faire la folle. Tu ronfles comme un camion qui dégringole. Oh le mytho, c'est toi qui fais du bruit. J'ai filmé sur TikTok toute la nuit. Impossible meuf, je dors comme un bébé. Toi tu fais trembler tout le quartier. Un bébé, t'es un tracteur en panne. Les voisins du dessus, ils déménagent. J'ai installé une appli décibels, 90 décibels, c'est criminel. Ton appli elle bug, c'est du chinois. C'est toi qui ronfles, j'ai les preuves sur moi. L'épreuve, tu mens comme tu respires. J'ai des témoins, même le chat peut le dire. Le chat il dort dans le salon maintenant, parce que tes ronflements, c'est trop gênant. C'est toi qui ronfles, arrête le cinéma. Voilà c'est toi. Tu fais peur au chat, tu fais plus de bruit qu'un avion qui décolle. Frère t'es sourd ou quoi? C'est toi qui ronfles. J'ai dormi sur le canapé hier soir et devine quoi? J'entendais encore ton folklore. Normal frérot, t'entendais tes propres bruits. Le canapé il vibre quand tu dors, je te dis. Ma mère elle dit que je dors tranquille depuis petit, sommeil de l'homme fragile. Ta daronne elle ment pour te protéger. Même bébé tu faisais fuir les invités. Stop les mythos, je vais chez le médecin. Il va confirmer que j'ai rien. Vas-y cours, il va te dire la vérité. Apnée du sommeil, faut te soigner. Si je ronfle, pourquoi tu restes avec moi? Tu pourrais partir, t'as le choix. Parce que je t'aime trop, espèce de boulet. Mais achète des boules, qui est s'il te plaît. Jamais, toujours, c'est faux. Chaque jour, Menteuse, tu rêves, j'ai peur. j'ai peur. On fait un test, on enregistre ce soir. Micro, milieu, on va voir. Parfait, mais quand tu perds, tu payes. Un matelas anti-bruit, c'est décidé. Et si c'est toi, tu dors sur le balcon avec les pigeons et leurs chansons. Dis, mais prépare tes valises, parce que c'est toi qui trouble l'église. L'église, on habite loin ma belle. T'inventes des trucs, t'es pas fidèle. Fidèle au sommeil que tu me voles. Chaque nuit c'est l'enfer, tu décolles. Bon d'accord, peut-être je ronfle un peu. Un peu, t'es un Boeing en feu. Mais toi aussi des fois tu fais du bruit. Jamais. Bon, peut-être la nuit. On achète des boules Kiss. Ou un plus grand lit. On s'aime quand